baro, na dede un kari. Den du en, den du en, den du en, den du en, Matado yoka o, Matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. O Matado yoka e. O Matado yoka o. Te Matado yoka e. Den du en, den du en. Den du en, den du en. Matado yoka o. Matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. Den du en, den du en. Den du en, den du en. Matado yoka o. Matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. O Matado yoka e. Te Matado yoka o. Den du en, den du en. Den du en, den du en. Matado yoka o. Matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. O Matado yoka e. Te Matado yoka o. O Matado yoka e. A no mi gi yu, a no mi gi yu. A de kon mi. Pikin no baru no sari, mi na kabra yaw. Wan pikin no baru no sari, mi na kabra yaw. Wan pikin no bari no sari, mi na kabra yaw. Wan pikin no bari, mi na kabra yaw. Wan pikin no sari, mi na kabra yaw. Wan pikin no baru no sari, mi na kabra yaw. Wan pikin no baru no sari, mi na kabra yaw. Wan pikin no bari, mi na kabra yaw. Wan pikin no sari, mi na kabra yaw. Wan pikin no baru no sari, mi na kabra yaw. Wan pikin no baru no sari, mi na kabra yaw. Wan pikin no bari, mi na kabra yaw. Wan pikin no bari, a na kabra yaw. Wan pikin no baru no sari, mi na Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond, goeiemiddag. Pe un mag de tide tapu a dei disi, tapu a sonde mamanten, a sonde bakana, a sonde neti, a sonde brekten. Mensen, ik ben niemand anders dan Gino Viens. Vandaag is 22 maart 2026. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, èn mi e bari odi den bigisma fu unu san de a lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e taki den grantangi di den gi un a ten fu kon na fesi a radio, a telefoon, a telefisi fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Mensen, tide wi o taki pe konfo de, pe obia de, pe profeet yorka de, mensen. Anga ala lespeki nanga saka fasi. Mensen, leki fa mi taki, ik ben niemand anders dan Gino Vien, obiaman Gino Vien, Titi na Kantasi obia. Anga ala den bakaman fu en, mensen. Greiti, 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 mensen. Moi tori, moi tori tide. Mensen, mi e bari den sma dape na Sranan kondre, mi e bari mi brada dape Masi Peroti, tapu kilometer 38, dape na Parapasi. Anga Rolino Vien, èn mi e bari ala sma dape na ini Sranan kondre wan bigi odi. Nanga lespeki nanga saka fasi, heri Sranan kondre, mi e bari ala sma wan bigi odi. Anga saka fasi, en ik groet iedereen daar zo in Frans-Guyana ook. En ala sma dape dya, ala sma dape na ini Tata kondre, Groningen, Zwolle, Hilversum, Lelystad, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, ala den presi dape, Antwerpen, ala den presi, Antwerpen na ini België. Mi e bari den sma dape na België wan bigi odi tu nanga lespeki nanga saka fasi. En ik groet iedereen daar zo in Frankrijk, mensen. Tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, a sonde neti, pe un mag de tide. Mensen, ai baya. Den ten e go ai, den ten e go, den ten e go. Ma in elk geval, ala sani de moi switi, lobi fasi nanga un alamala pe un mag de. Un ben abi wan switi dei, san e psa baka tapu Facebook. Hopelijk un kan si mi tapu Facebook tu. Want anders mi no sabi san e psa tapu Facebook. Maar in elk geval, laat me even snel gaan kijken wat is, efu Facebook abi wan pikin dondon connection of niet. Maar mi hoop taki ik ben wel te bereiken. Oké, mi de tapu Facebook, dat is goed. En dat mi si tu, mi de tapu Facebook. San mi du dya so, even dit weghalen. En weer dit doen. En ja. Maar mensen, ja. Luku, a grontapu moi, a grontapu switi. Un libisma moi, un libisma switi. Maar sowan fu unu. Mensen. Maar yere no, mensen. Yu sabi san e meki a libi switi toch? Na te yu leki libisama, konfo, yorka, dan yu mus tyari yusrefi na a fasi fa yu wani tyari yusrefi. Èn a fasi fa yu wani tyari yusrefi na fu lobi yusrefi, bribi yusrefi èn bribi tapu na Tata. Èn daarom, ini ala ten, ini ala momenti, yu mus taigi yusrefi taki: ai yongu, tan mi na wan tranga man, wan tranga uma, mi e wroko tranga fu ala sani san mi wani abi, èn mi e bribi tapu misrefi, èn mi na wan gaan uma, wan gaan manengre, èn mi e bribi tapu misrefi. Èn tapu na Tata, èn mi e bribi 100%. Want a sani de toch, brada sisa. Wi alamala lobi taki wi e bribi, wi e bribi, wi e bribi, mi e bribi, mi e bribi. Maar a e kon tu toch taki fa yu e bribi. A e kon tu taki fa yu e tyari yusrefi. Want a bribi tapu yusrefi mus de 100%. A no kan de taki wan dyegedye. Helemaal niet. Yu no mag, pardon mensen. De sosa ben mi ko. Yu no mag degedege srefi. Kon dringi wan pikin gember. Mensen, un no dyarusu, wan pikin gember mi e dringi ya. Ah. Ya mensen. Efu wan gember yu go dringi, gember mi tu yere. Efu wan orgeade, un go dringi wan orgeade. Efu wan dringi wan ginger ale, un go dringi wan ginger ale. Efu wan dringi wan shot Bols of wan jenever of wan cognac. Iniwan sani san, of wan pikin watra, un kan go dringi pikinso, of wan smoko wan sigara, un smoko wan sigara. Yu ferstan? Èn san mi e taki toch, brada sisa. Luku, wi alamala e suku bun. Wi alamala wani bun fu unsrefi, wani bun fu yu pikin tu, wani bun fu yu masra, yu frow. Yu ferstan? Maar yu sabi a sani de toch. Sonten, sonten, efu a kon, èn efu a de taki fa yu dape de, dan na a skin fu yu, danga, dyugudyugu, sonten, sonten neti yu no man sribi, skin ati de, konfo e taki nanga yu, yu no man ferstan, yu no sabi san e taki nanga yu, yu e si san ma yu no sabi san yu e si, yu e yere san ma yu no sabi san yu e yere, yu e smeri san ma yu no sabi san yu e smeri. Èn sonten, sonten a de tu taki ala den sani disi e kon na yu tapu. Èn dan sonten, sonten, dan yu si yu pikin, yu e si yu omu, yu e si yu tante, yu e si yu m'ma, yu e si yu brada, yu e si yu p'pa, yu e si yu granp'pa, den alamala abi sani san e pasa nanga den. Èn yusrefi, sani e pasa nanga yu, maar Yu wani yepi, ma yu no sabi fa yu mus yepi. Yu ferstan? Èn dati e tyari son leisi bruya ini yu. Èn efu bruya de ini yu, toch, brada, sisa, winsi san yu du, winsi fa yu e waka, winsi opo yu e opo, winsi san de, san wani tyari sonten prisiri kon ini yu, èn yu wani meki sonten prisiri, a no de. A no de srefsrefi, bikasi yu e sidon nanga sani, èn famiri, èn pikin, granpikin, e sidon nanga fuka. Fa yu e lusu na a sani disi? A dido dido, wi alamala mus sabi taki te a de, èn te yu wani, want a wil mus de. Efu a wil no de, a wan problema. Èn sonten leki fa un sabi dati konfo lobi test, èn sonten unsrefi no sabi taki sonten te konfo dati. Èn daarom toch, brada nanga sisa, a de wi fala bun taki yu san de nanga fuka nanga famiri nanga pikin, yu mus opo fosi krin yu skin. Opo fosi poti yusrefi na fasi. Omdat san ede toch, brada, sisa, winsi yu wani yepi na heri grontapu, toch, yu no man, bikasi yu e siki. Yu abi problema, kon mi no kari en siki. Yu no de na fa. Yu no sabi fa, pardon, yu no sabi fa A na B. Dan yu no kan go yepi no wan sma. Èn so, èn a sani dati, son fu unu, brada nanga sisa, e go, e wani yepi sma, èn du yepi sma, den teki den moni, den teki den koni, èn yepi sma, ma den libi densrefi na wan sei. Den libi densrefi na wan sei, ma in plaats den yepi a sma, sonten den gi wan pikin yepi, ma na bigi yepi san den ben kan gi efu den luku densrefi na fasi, èn hankra densrefi na fasi. Dati den e du. Dan dape yu e si taki sani no e go nanga yu san e yepi sma, ma yusrefi abi yepi fanowdu. San yu e du ini a pisi yepi sama, yu e poti yusrefi sidon. Èn te yu e poti yusrefi sidon, a tranga fu opo. A tranga fu opo. A tranga fu opo solanga wan trawan no kon taigi san yu e du. Solanga wan obia no kon taigi san yu e du, yu no sabi. Yu e si taki, ei, mi e go du, ma mi mus luku misrefi. Ma a no e kon na ini yusrefi taki, ei, mi mus stop yepi. Want misrefi abi furu yepi fanowdu. Ma a bun ati, a krin ati, a krin anu, yu e go toch. Ma yu no e go, yu no e luku yusrefi dati a moro furu yu e go achteruit. Yu e go achteruit, yu e go achteruit, yu e go achteruit. Èn dan san e psa, dan yu e si ala sani na yu fesi, dan plotseling yu e fadon, bap, te mi e taki fadon, plotseling ala sani e tapu. Yu skin e hati, yu ede no e wroko bun, yu e si sani ma yu no sabi, ongoloku e kon miti yu, ala sortu sani. Èn den sma san e yepi na fesi, yu no man feni den. Den no de. Dan yu wan sidon e bari, dan sonten aksi san mi du. Want yu e taki, o, mi du so, mi du so, ma san mi du verkeerd? Omdat ede, yu e si sma moro belangrijk dan yusrefi. Èn dape e kon taki, dan sonten, sonten yu e lasi en, èn dan yu no wani bribi son leisi tapu noti. Want yu no sabi srefi san e psa nanga yu, èn yu no wan sma kande no lobi go na obiasama. Want ini srefi yu sabi, yu abi wan lo kwakzalver san de. Dan sonten, sonten yu waka de na soso roso den taigi yu. Dan yu no e go, dan yu e sidon, yu e sidon. Ma dan konfo e waka kon na yu, e taigi yu sani, e sori yu sani. Ma toch yu no e arki, omdat san ede, yu de tumsi ini sama denki, ini sama problema, in plaats van yusrefi problema. Yu ferstan, brada, sisa? Èn daarom san mi wani taigi un, brada nanga sisa, ini ala ten san yu de, yu mus sabi taki dresi yu fosi, dan go, dan efu yu kan wan, bikasi a no te yu dresi yusrefi, a no te yu kon sabi suma na yu, a no te yu kon sabi fu mama sei, papa sei, san de nanga yu, san de na yu oso, bikasi leki fa mi taigi un taki, leki fa mi e taki, mi na yorka, mi na konfo, a buba de. Èn ala ten un mus sabi toch, brada sisa, un mus poti na un ede, wan yorka un no e dede. A sani san den man e kari dede, mi no sabi pe den man feni a wortu, ma na buba e gwe, a buba, a machine na buba e tapu, e broko. Ma yu leki yorka, e tan yorka, e tan de fa yu de. Daarom brada sisa, mi o taigi un, aksi wan sani, un alamala, dan un aksi unsrefi a sani srefi. Ini ala ten, te yu yongu, yu e lon, yu e du ala sani. Ma toch te yu kon moro bigi, kon taki yu ben a 7 yari, 6 yari, 10 yari, 11, 12, 13, 14, yu e du ala sortu sani. Te yu doro 20, 30, 40, 50, 60, 70, yu e denki taki yu kan waka, kren wan bon, yu kan lon, yu kan du ala sani. Ma te yu e proberi, a buba no man du en. Ma a yorka sabi en kan du en, omdat sanede, a yorka e tan leki fa a de. A e tan leki fa a de. Ma na a buba kon broko, bikasi a wroko omeni yari. Èn dan, brada sisa, solanga yu man sorgu na a buba disi bun na fasi. Mi no e taki yu o libi disi fu tego, ma a no na tata. Ma efu yu kan gi en nyanyan, gi en dringi, èn meki a de gesontu, ferstan, brada sisa, dan sonten, sonten yu kan libi kande, mi no sabi. Ma a buba na moro belangrijk sani ini yu. Èn daarom nana tata e gi wan buba, nana tata e gi wan buba, e gi konfo. Yu ferstan? Want a yorka, a eerste sani san nana tata e tapu tyari kon gi yu, te yu de yu mama bere, na a yorka. Fosi yu gebore, a yorka de standby e wakti. Tan den konfo de. Dan, brada sisa, te wan konfo kmopo na posu kon na a buba, kon moksi nanga yu ini a buba disi, dan yu mus sabi leki libisama taki yu mus poti yusrefi èn tyari yusrefi na fasi. Èn te wan konfo bari yu ede tu, brada sisa, yu no mus don gewoon. Yu mus go onderzoek. Èn sonten, sonten yu no abi go onderzoek, omdat sonten, sonten a konfo e krutu nanga yu kaba. Ini wan fasi san yu kande wan kan ferstan. Toch daarom, brada sisa, a sani de, pe obia de, pe konfo de, pe profe yorka de. Den alamala de. Den alamala de. Na leki yu, leki yorka. Yu de toch? Ma trawan no abi tanpen, no abi buba. Ma den de. Ma den de, den de na den presi pe den musu de, den de na den posu. Tide na a dei, a tranga fu si wan profe yorka. A tranga fu si wan kabra. A tranga fu si sonten konfo. Want luku no, brada sisa. Wi e yere fu Apuku. Wi e yere fu Dyaini. Wi e yere fu Luwangu. Wi e yere fu Kantasi. Wi e yere fu so moro de. A busi ingi, a watra ingi, a goon ingi. Ala den konfo disi wi e yere fu den. Alamala wi e yere fu den, wi e yere nen, wi e yere o furu nen fu konfo. Dati sonten sonten libisama e meki nen fu konfo, tak' disi konfo de, dati konfo de. Libisama e kon prei fu ala sortu konfo. Ma problema de, a sani de tu taki na tru, na sowan konfo e bestaan. Want yu now, kon taki kon kari wan nen. Kon meki a wan gemakkelijk. Wan ingi, hè? Mi no taki ingi gemakkelijk, ma wi e teki a voorbeeld fu wan ingi. Mi kan teki wan bakru, a bakru gemakkelijk, helemaal gemakkelijk. Kon gi a bakru. Dati moro moi. Dan wan sma taki mi, wan bakru e bari na mi tapu. Yu ferstan? Kon poti en so. Pardon mensen. Mi sten e dren. Ya toch. Wan bakru. Dan yu yere fu bakru, ma yu no sabi noti fu bakru. Ma wan sma kan kon taki, ei, wan bakru e bari na mi tapu. Ma yu no, yu kon taki, Robi nanga Gili de. Gili taki, mi abi wan bakru. Ete gi Robi. Robi taki, o, ma Robi no sabi noti fu bakru. Dan Gili taki, yu wani si en? Robi taki, ai. Dan Gili kari a bakru kon. Bra, bra, bra. Ma Gili, ma Robi no e si wan bakru. Fa Robi sabi taki a bigi, a bakru sa bari tapu Gili na dati dape? A no sabi. A no sabi. Omdat sanede, Robi no abi ferstan fu a pisi tori dati. Èn fa yu leki libisama e kon sabi taki na dati dape? Yu no sabi. Ma fasi de fu sabi, presi de pe yu, efu yu wani si konfo, toch, brada sisa, dan sonten sonten, dan a pranasi sonten yu abi fu go pe den sama e gi pranasi prei. A bakru, yu no si a pranasi prei gemakkelijk. Omdat sanede, de meeste pranasi, den no wani prei gi a bakru. Den no wani sabi noti fu a bakru. No. Ma kon un taki a puku, toch, brada sisa. A mi o taigi wan sani. Dan yu e aksi taki, fa mi leki fa mi de ya so, mi sabi te na wan apuku bari tapu mi ede? A mi o taigi wan sani dya so. Konfo, te den de na yu, èn te den wani meki yu sabi taki den de na yu, of kon un taki te den opo a den posu, kon un taki den de na busi of winsi pe den posu de. Want a posu fu ala sei pe apuku de. Efu na apuku wani, dati yu mus sabi pe a mopo, pe en posu de. O taigi. Wan leki fa mi taki, posu fu konfo, fu obia, fu yorka, kan de ala sei. A kan de a busi, a kan de a liba, a kan de a sabana, a kan de a gron, a kan de a loktu. A kan de na iniwan presi pe den teki presi. A kan de a meti tu. Iniwan sani. Sonten sonten a kan kon ini wan batra. A kan ala presi pe sonten yusrefi no man denki a pisi presi pe den konfo nanga den obia nanga den yorka e hankra. Bifo den waka kon na yu. Furu presi sonten yu e waka stan wan posu fu wan konfo, noiti yu sabi. Èn un sabi, presi na dyari presi. Yu abi konfo san ankra, yorka ankra dape, tapu pe libisma srefi e tan. Daarom toch, brada sisa, Apuku toch, te en kmopo, yu kon taki iniwan meeste konfo, te den go na wan buba, of te den de ini wan buba, èn yu leki yorka de ini a buba kaba, wi o taki, un no taki buba, wi o taki oso now, ini a oso, toch? Dan yu yorka sabi dati a de. Sonten yu e yere furu, mi no sabi dati a wan Apuku e bari na mi tapu. Ma dan yu e kon na fesi wan obia, dan obia taki, ma te yu e dren, te yu e sribi, yu no e si so wan man, of te yu e dren, yu no e si so, so, so e psa. Ya. Ma di yu no sabi taki na so wan sani de, yu o taki altijd, no, mi no sabi. Ma daarom mi e taigi un toch, brada sisa. Sonten, sonten, èn ini ala ten, toch, te yu e kisi boskopu èn te yu e si sani, yu no mus prei. Want sonten yu kan si Apuku, a kan kon ini wan manengre, a kan kon ini wan umasama. Èn te a e waka kon, a kan sori ala sortu sani. A kan sori en krosi, a kan sori den isri, a kan sori den owru, a kan sori den dri futu patu. Sonten a e poti en tapu en ede, a e kan sori na sekiseki, ala sortu fasi. Èn daarom toch, brada sisa, un mus sabi toch, dati na heri grontapu disi pe un de, te yu e waka, altijd sabi taki yu kan waka tapu wan konfo, yu kan fasi wan konfo sondro dati yu sabi. Èn sonten den bigi sama san e waka nanga san de ini yu oso, a e sori taki luku, yu si dape. Sonten a no e taigi noti, sonten gewoon a e taki luku dape. Ma dan sonten yu e si, ma sonten yu no e si, bikasi sonten a konfo no gi yu en ai fu meki yu si. Dan yu no man si. Èn sonten, sonten kande a tra konfo srefi no wani meki yu si en, a wani meki soso na bigisma san de ini a oso fu yu si en. Yu si toch, brada. Èn daarom, brada sisa, te mi e taki pe obia de, pe konfo de, pe yorka de. Den de ala sei. Ala sei den de. Èn te den bari kon, toch, dati wani taki na bigisma dati, na yorka of a obia of a konfo, toch, a de lalalala na ini yu kaba, a poti en stampu na ini yu kaba. Dati wani taki a no e go no wan sei, a de na yu. Èn te a de na yu, toch, brada sisa, yusrefi e firi èn sabi taki ei, bigisma de na oso. Omdat sanede, leki fa mi ben taki ini wan programa kaba, taki den wondru fu den konfo san den du. Na te yu e luku fa yu libi e go, èn san yu e si, san yu e yere, san yu e smeri, dan yusrefi sabi taki ei no, den sani dati misrefi leki yorka, mi no man du en. Mi no man du en. Wan sonten, sonten plotseling yu e sribi, of plotseling yu sidon, èn yu tapu yu ai, dan yu e si wan heri film na yu fesi. Of dan yu gwe, dan a konfo teki yu, of a yorka teki yu tyari go, go si wan sani san yu musu si. Dan te yu doro, dan yu e si a heri famiri dape. Èn dan wan sei fu a famiri yu e si, kande mama sei of papa sei yu e si. Yu e si wan omu, of wan tante, of wan nicht. Èn sonten, sonten yu e si trawan dape san ben de bifo, san no de moro. San no abi wan kon poti en so na fasi, so wi o taki tu, a no abi buba moro. Yu ferstan? Èn dati te yu si den sani dati, yu mus sabi taki no. Na bigi sama disi sa teki mi tyari gwe. Ma mi si disi, a no zomaar. No, no, a no zomaar. Mi mus sabi fa mi abi fu go waka now, san mi abi fu go du. Èn sonten, sonten, brada nanga sisa, te konfo son leisi, toch, e waka kon na yu, kande di yu kon abi a buba, a konfo dati no waka kon na oso ete, no kon na buba ete. Dan sonten te a e waka kon, a e sori srefi fa yu e waka kon. Kon un teki a opete kromanti. Sonten a opete kromanti e frei mopo a loktu kon e naki, e kon na tapu yu. Sonten, sonten a e sori, a e kon lala lala. Yu de tapu yu dyari pe yu de, of yu de ini oso of pe yu de, yu de ini kamra, dan gewoon yu e si wan bigi aka na yu fesi, de tapu yu prasi. Sonten, sonten yu e si en lala lala kande sonten tu. Yu ferstan? Dati wani taki toch, a bigisma dati mopo fu en posu pe a ben de waka kon na yu. Tide na a dei, yu abi someni konfo, someni obia, someni profe, dati te yu yere den bigisma e taigi taki sowan puku ben de, sowan kromanti ben de, sowan obia ben de, sowan profe ben de. Dan now, dan yu san sidon abi someni problema, ma yu e yere taki ini a famiri so, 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 so ben de. Dan yu e aksi den pe den de. Sanede disi e sani, den konfo, den obia disi, anga den profe, anga den kabra ben de, pe den e go? San de so taki tide na dei un no man si den, un no man yere den? Dan a problema no de na yu. A problema no de na yu mama, yu papa, yu granmama, yu granpapa. A problema na e sidon moro furu na tapu den wan san de, san e kon son leisi nanga den yorka, nanga a buba, nanga sonten konfo. Ma den konfo san ben de, san ben yepi sama, anga den obia, nanga den profe, nanga den kabra, den de na den posu bikasi na yu yorka, den yorka san e waka kon nownow de, den teki a negativiteit na den tapu. Den abi so furu negativiteit na den tapu, omdat sanede a de so, omdati un sabi taki yu abi wan lektikranti nanga wan rektikranti, links, rechts, positief, negatief de. Iniwan sma sabi san na bun, san na no bun. Èn dan den wan san de, dan den bigisma, nana, tata, no wani seni den konfo, den obia, den yorka go na den sama disi. Want nana, tata sabi kaba taki a buba disi, a yorka disi san e waka kon dya, no, no, o gi libisma problema. Dan den no e go dape. Den tan na den posu. Den tan na den posu rostu wan, bikasi efu den kon èn go na buba san a yorka no bun, dan na soso problema o psa. Furu sama de, furu libisama, furu buba de, yorka de, san abi obia, san abi profe, san abi kabra, ma sonten, sonten wan fuka de, wan problema de nanga libisama, nanga oso fu a sma. Dan dido dido taki den bigisma no man kan openbaar densrefi bun na fasi. Want sonten, sonten mi o taigi un wan sani dyaso. Taki, leki fa mi taki, libisama, son libisama abi obia. Abi obia san na Tata seni kon taki yu mus begeleid libisama. Dan den sma dati sonten, sonten den feti nanga densrefi. Te mi e taki feti nanga densrefi, ini den oso den feti. Sonten den no man begrijp srefi ofa. Dan sonten, sonten efu yu no man ferstan yusrefi na fasi. Èn dan efu yu e du sani pe den bigisama fu yu e sori yu na ini yu oso taki luku, yu no mus du dati. Yu no mus waka so, yu no mus poti yusrefi so. Ma yu no e arki. Yu e hori yusrefi na baka. Winsi fa a obia sa de na yu, san wan, san kon fu yepi sama, en no man du furu fu pusu yu. Omdat san ede, na yorka mus de bereid tu fu teki na frantwortu dati. Wan son sma abi obia, toch, brada sisa, ma den no de fu en, den no wani. Ma sonten, sonten a no de na yu, a de na obia. Ma efu a yorka e du ala sortu fromu, dan a no o go. Ma dan yu mus luku wan sani, a libisma dati, a buba dati, a yorka dati, a de nanga soso problema. Soso problema. Soso problema. Sonten, sonten a e opo, a e go, o bigin. Sonten, sonten a e hari baka. Sonten, sonten a taki o waka so, a e hari baka. Omdat san ede, son leisi na frede, na no sabi. Èn sonten, sonten den wani, maar a dyersi wan sani e hori den. Sonten den e hori densrefi. Sonten den no wani waka go tapu a pasi dati. Sonten den e denki taki a fasi fa mi de, mi wani de so. Mi no wani du dati. Ma a kon fu a obia e pusu yu. A musu, want dati na en wroko. Na dati na Tata seni en kon fu du. Ma a yorka e hori en na baka. Èn sonten, sonten na kande tra libisama tu e werk tegen na yorka. In plaats den yepi a yorka fu meki a waka èn go tapu a pasi fu na obia, den du kruktu sani. Èn dan sonten, sonten a yorka srefi e kisi atibron. Èn a e mandi wan leki fa sama san de bezig nanga kiri fodu. Dan den waka van ene gang naar de andere gang. Na ede obia kampu, obia kampu, obia ala sortu fromu obia kampu. Èn te nanga kande 5 yari, 6 yari, 10 yari den waka, den no man feni yepi. A no taki den no man feni yepi, na feni na obia san mus sreka na kiri fodu. San mus du a wroko fu a bigi sama disi. Ma un sabi tu taki, brada nanga sisa, taki sonten, sonten famiri e waka na omen obia kampu. Ma den no sabi taki wan obia kmopo leti na ini den pranasi. San e hankra leti ini a pranasi tu. Leti mindri a pranasi sonten, sonten èn de na wan buba. Ma dan yu abi a pisi disi pe yu e si taki son leisi ini a bere yu abi tra yorka san wan dwarsboom a heri sani. Dan sonten, sonten a obia san de na ini a bere, kande sonten a barko of sonten a taigi den famiri taki luku, so un waka, so un waka, so un waka. Ma dan yu abi wan of tu san e dwarsboom en. Dan ensrefi a obia disi san de ini a bere, no e bemui. E libi en na so, omdat san ede, Efu a de taki wan obia de ini a bere of tu obia san e begeleid libisma, ma yu no wani go dape, want yu e prakseri taki na yu, a obia e bari tapu yu. Want dati e psa furu, taki sma e taki ya, a obia e bari tapu mi. A obia fu a famiri e bari tapu mi. A kabra e bari tapu mi. A profe e bari tapu mi. No, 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 no. Èn dape na heri bruya e psa. Èn dape yu e si taki te konfo, obia, kabra e si den sani disi na ini famiri e psa, san o kon baka, den disi san no de moro. Na a sem sani. Want den kweki den pikin, den kweki den granpikin fu de so. Èn a sani dati, yu abi furu taki obia de ini famiri, san kmopo na den posu waka kon. Ma dan a famiri srefi no e waka go na den. A famiri e taki takru abra den. A no go, a no wroko. Èn daarom yu mus luku furu furu nanga brada nanga sisa san de. Sonten den sidon, yu kan luku den gewoon, den e taki yongu, wan sani no de bun dyaso. A libisama disi, a buba disi, a yorka disi, problema de tumsi furu dyaso. Den e taki, want un alamala sabi toch, brada sisa, taki ini ala famiri yu abi konfo san den alamala abi konfo, den alamala abi yorka. Trawan abi obia san sabi moro trawan. Èn dan efu a de so taki, te yu e luku sowan fu den, den e aksi srefi fa den no man feni yepi, pe den konfo fu den de, pe den obia fu den de, pe den kabra fu den de. Den de, ma den de na posu kande. Want mi o taigi yu wan sani, efu wan famiri de san sabi soso fu du trawan ogri, lobi feti nanga tra libisama, lobi strei libi, ala sortu sani. Na a famiri dati, den konfo, den yorka, den obia e tan den posu. Den tan den posu. Op dati saide a famiri dati no e teri den konfo san nan tata seni gi den. Den go teki sani, go teki sweri, mi e taki fa a de, go teki sweri èn tyari kon mindri den konfo san nan tata gi den. Tyari sweri kon ini pranasi. Dan san yu denki san o psa nanga den obia san nan tata poti gi a famiri disi, nanga den yorka disi? E hori den alamala. E meki den tan na den posu. Want den wan san e kon na baka, den kisi konfo. Ma den gaan konfo san de, den obia, den yorka, san mus yepi den te problema de, den no abi den fanowdu. Omdati a famiri tyari sweri kon. Èn den sweri san den tyari kon e lon a heri bere. Gran, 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 ki go te. Den no abi den fanowdu. Na den taki un no abi den fanowdu. Un no abi den fanowdu. Want san de, san go teki e tan, teki e tan dape. Te sweri de, a no trobi fa a e tan èn e gwe. Solanga na a sama san go teki a eerste leisi, na en mus drai krabasi. Tweede, derde, vierde no man drai krabasi. No, no. Omdati saide mi e taki dati, a eerste wan, sonten, sonten na wan voorbeeld, A e go teki na sweri nanga wan kwarti, nanga wan 10 sensi, nanga wan brede, nanga wan sukru sani. Maar te yu bigin gro, yari e pasa, a abra gwe, dan un bigin aksi moro sani. Te nanga lasi, a e aksi sani san yusrefi kande yu no wani, ma yu musu. Bikasi a de ini a bere o langa kaba. Èn a sabi san yu wani. Èn daarom toch, brada sisa, yu san abi san famiri go teki abi na yu tapu, tyari en nanga bun. Èn sori en fa yu wani fu a mus de. Èn gi en san yu wani. Yu ferstan? Daarom toch, brada sisa, leki fa mi taki, te yu e si son sma den e bari, den e disi dati, siki, ala sortu sani e psa nanga den, no bari tyepoti, no sari. Bikasi a no taki pe obia de, pe konfo de, pe yorka de, fu a famiri dati. Den de alamala na den posu. Den luku den so. Ma na a fasi fa den tyari densrefi. A fasi fa sonten sonten den du nanga tra libisama. A fasi fa den rigeri. A fasi san den alamala du. Omdat san ede, brada sisa, sonten sonten libisama wreed zodanig. Èn no abi no wan respeki gi no wan libisama, no wan konfo, no wan yorka. Omdat san ede, yu sabi te yu tranga toch, yu skin bigi, yu man feti. Dan yu e prakseri, of kon taki yu abi moni, want a sweri e gi furu moni. Dan yu e prakseri yu na basi fu ala libisama. Yu kan taigi ala libisama san yu wani, yu no e frede. Ma wan sani san den libisma e fergiti, yu o man libi kande 10, 20 yari nanga denki dati. Ma baka 10, 20 yari, kande sonten sonten yu no de moro. Nono. Èn den libisma san e si yu taki yu abi bigi, yu disi dati, yu e hali kapakas uit. Den no sabi san yu e du te neti tapu, te dei opo. Den no sabi. Den no sabi taki te neti tapu yu e go a sabana. Te neti tapu yu e go a busi, yu e go a liba. Yu e teki yu eigi pikin, e tyari gi den sweri. E tyari go. Dan san yu o denki san den wan san e snapu leti dape, den posu de a lontu leti dape e luku yu. Yu denki den o kon bari tapu yu pikin, den o kon teki a, te yu abi, te yu pikin de granpikin, dan den o kon na yu pikin. Den obia, den profe, Nana Tata no seni den. Nono. Èn winsi Nana Tata o seni konfo go gi, èn Nana Tata musu seni konfo gi a buba, gi a yorka fu yepi a yorka. Ma a sweri san de dape o dombru, o dompu ala sani. Want na fanafu a bigin den konfo e skoifi. Sowan den go a posu, e gwe baka. Want den no abi noti fu yepi yu. Den no kan yepi yu nanga noti, bikasi yu abi na sweri san e du ala sani gi yu, dan yu poti yu ede na dati. Dati na ala yu sani dape. Dati na yu makti. Want yu no e denki moro na a sei fu a Nana Tata. Nono. Den libisma disi no e bribi ini a Nana Tata moro. Den bribi tapu a sweri wan, dati wan, a kaba. A kaba. Sonten den kari a nen, ma kari wan no noti. Want yu e si srefi, domru e teki a Bijbel. A Bijbel den teki, a Koran den teki. Ma ini den saka, a sweri sidon leti ini den saka. A sweri sonten sidon leti ini a linga fu den. Want na san den go teki. Dan yu o aksi yusrefi, o fa? A sabi dati, fa den kon sabi a sabi dati? Luku, Nana Tata poti ala sani tapu a grontapu. Nana Tata gi yu ala sani. A gi yu fowru fu nyan, a gi yu watra fu dringi, a gi yu ala sani. Ala sani tapu a grontapu, a gi unu, un mag abi. Ma o te un teki, un sabi fa un e teki, un sabi fa un e tyari en. Èn un sabi a frantwortu fu en. Luku a sani san den taki, san wi e kari watra. Un no sabi dati dati na wan moro, dati na wan fu den moro bigi sani san Nana Tata poti gi unu tapu a grontapu. Ma furu e si en fu noti, e si en fu soso dringi, bori sani. Ma na wan bigi sani dape. Dati na wan moro bigi tangi san yu kan gi. Ini wan konfo, ini wan yorka, a no trobi pe yu de. Teki wan krabasi anga watra nomo. Go a liba, go teki watra nomo. Dan te yu begi, dan yu sa si, yu no sa kisi piki. Omdat a watra dati san Nana Tata poti tapu a grontapu gi wi, gi mi. Dati na nomru wan bigi sani. Nomru wan. Bika un sabi taki efu watra no go, ini wan presi pe wi libisama e go, go tan, san un e luku fosi? Pe watra de. Pe watra de, san ede? Watra e du ala sani. Ala sani wi e du anga en. Èn daarom san mi o taigi unu tide, brada, no fergiti. A no te yu teki wan dringi, dan yu dringi of yu kanti a doti. A wan bigi sani dape. No. A watra. Te yu si wan konfo de, èn a enigste konfo san lobi na dringi disi, o te yu a no wan watra, gi mi palm. Gi mi wan dringi, dan mi de. San ede? Na dringi san yu dringi e gi en moro makti. E gi en tranga na a bakru, a yorka. Èn un sabi a palm na wan faya sani, te yu dringi en, o, un san no e dringi en. Un san no e dringi en, un no sabi. Ma a sani dati te yu leti faya, yu sutu faya so, bum, a no so? Dati na enigste, na den tu sani san lobi a palm. Ma yorka e dringi watra te yu gi en, efu yu gi a yorka watra, e teki en, omdat a yorka sabi. Bika a yorka sabi taki a ben de ini wan buba, èn a sabi san a watra e du. Èn a sabi taki a buba abi watra. A bakru, a watra, a dringi, a watra o teki en. Ma o taigi taki, gi mi so, na den sweri wan. Te yu sreka na en fasi, te yu sreka na a fasi dati, a dati o nyan, a dati o dringi. Palm. Èn a yorka tu, te yu go teki en leki sweri, a dati, a no wan watra. Nono. Srefsrefi. Èn daarom, brada sisa, yu si den tu sani san mi kari, a yorka nanga a bakru. Toch? Na den tu moro gevaarlijk sani, negatief, manipulatie, den bigi. Toch, bigi. Den tu sani, te yu go teki den na busi of na sabana, toch? Yu mus sabi na frantwortu san yu o go poti na yu tapu. Èn san kan pasa nanga yu, nanga yu famiri. A strafu san Nana Tata o gi yu, èn san o gi a konfo nanga yorka tu. Èn a yorka konfo sabi taki den abi frantwortu tu. Want Nana Tata, leki fa mi taki, gi un ala sani. A gi un buba, a gi un yorka, a gi un konfo, a gi un obia. A prati un den alamala. Alamala a prati gi unu. Ala libisma abi en sei. A puru den pe den ben de gi unu. Wi libisma, du san un teki den èn waka na un pasi, trawan waka tra pasi, trawan du ala sortu sani. Ma ala frantwortu e sidon na unu. E sidon na yu srefi fa yu wani waka. Efu yu wani a obia san Nana Tata poti gi yu waka kai yu, èn waka na pasi san a obia wani yu fu waka. Omdat san ede, sonten a fowtu leki pikin, leki granpikin, no de son leisi na yu. Èn moro furu te yu e luku en tu, brada sisa, dan yu e taki ai, obia de, konfo de, yorka de. Toch? Èn dan sonten, sonten dan yu e aksi yusrefi taki, ma fa mi leki libi, leki yorka, fa mi abi fu waka? Fa mi abi fu waka nanga den wan san mi opo a posu kon na mi, kon na buba disi? Fa mi e si en? Fa mi e meki a verschil tussen disi nanga dati? Tussen a yorka nanga konfo? Luku, brada sisa, leki fa mi e taki, na yorka e taki. Toch? Leki fa mi e taigi yu taki, wi abi tu sei. Na yorka, dati a yu san e taki, nanga konfo. A konfo e begeleid a yorka. E begeleid a yorka, den konfo e begeleid a yorka, omdat san ede, a yorka abi tu fasi. Abi a bun, abi a ogri. Dan zodra yu wani waka wan pasi san yu no mus waka, dan den konfo, wan e kon taki nanga yu, tu e kon, dri e kon taki nanga yu, e sori sani, sori disi, disi, dati. Èn meermalen den kon e sori yu sani. Te ala, den no kon ala leisi. Sonten den kan fon yu. Sonten a famiri san sa de ini yu, san kmopo kon, san de ini a famiri kon na yu, e teki na frantwortu fu den konfo kon sori a yorka taki yu mus waka so, yu no mus waka so, yu mus du dati, yu mus du dati. Sonten na bun, sonten a no bun. Na fasi fa a ben de fosi nanga en fosi basi. Leki fa mi e taigi un, brada sisa, sweri a no wan takru sani, a no wan ogri sani, ma na fa yu leki libisama san pe a ben de fosi waka kai yu, na fasi fa yu e tyari en. Sonten den tranga yesi, sonten a no de gemakkelijk fu waka nanga den, fu kon gwenti den. Want na gwenti san yu mus kon gwenti nanga a sweri, nanga den konfo san de ini yu oso tu. Èn dape na a pisi san e psa. Daarom toch, brada sisa, yu mus sabi, a yu na yorka, yu na basi, bikasi yu na a fosi wan san teki a buba disi. Baka dati na den konfo waka kon. Èn dape den konfo sabi taki yu na basi, ma den na den basi fu ensrefi. Èn efu yu abi famiri sani san kon na ini yu oso tu, yu mus sori den taki mi na basi. Èn a tweede basi na den konfo san Nana Tata seni kon. Èn a no eerste basi, a no tweede basi. Èn sori den fa yu wani a mus go. Omdati, toch brada sisa, iniwan konfo san de na den posu, te den waka kon, den abi wan fasi kaba, den denki poti wan fasi kaba, suma na yu. A buba san den waka kon go ini, den sabi ala san fu a buba dati kaba tu. Omdati san yu brada, te wan konfo e mopo na posu toch, bifo a waka kon na yu, bifo a ankra trutru na yu, want sonten, sonten a de, ma a e gwe, a e gwe, a e kon, a e gwe, a e kon, a e luku, luku, luku. Zodra a si taki ai, disi na a bun fasi, a buba disi bun, a asi, a yorka disi de na fa mi wani, èn e du san a musu du, dan now na ten yuru fu tan now. Dan a e tan. Èn a e gwe. Èn a e gwe srefsrefi, èn a e go baka na posu fu en srefsrefi. A ini a ten san a o gwe na te a buba disi tapu. Winsi sortu ogri, te a kon taki a de kaba. Winsi sortu ogri yu e du of san yu no wani yere, a e tan, èn a e go na wan presi. Èn a e go na wan presi. Na so a de na den wan san famiri go teki. Èn a e go na wan presi. Winsi san yu leki yorka e du, èn a e go na wan presi, e luku yu gewoon. Sonten, sonten den konfo e foi. Den obia e foi. Èn efu yorka de, den e foi tu. Son leisi wi e siki, son leisi den e sanga un, dati wi e aksi, san e psa nanga mi? San e psa nanga mi? Mi go na datra, datra taki so. Mi futu, son man e hati mi. Mi baka e hati mi, son, mi ede e hati mi. A skin ati e gwe e kon, e gwe e kon. San na en? Na san de, na san, na a fonfo san yu e kisi. Na a fonfo san yu e kisi. Omdati san ede, yu leki yorka, no wan arki, yu e si sani, yu e yere sani, èn sonten, sonten den konfo e tyari yu go na den posu go sori. Dan son leisi te wi e dren, wi e si konfo tyari yu go na wan oso, tyari yu go na pranasi, tyari yu go so, tyari yu go na busi. Si disi, si dati, tyari yu go na liba. Si disi, si dati. Èn dape mi no man ferstan wan sani tu, brada sisa. Ini ala ten, te yu e si ini yu boskopu pe a konfo e tyari yu go na wan presi, yu mus sabi taki, ei, a konfo, den konfo, a yorka, den yorka, a e sori mi wan sani. A e sori mi wan sani san mi mus sabi, èn san mi no mag fergiti. Want efu mi fergiti, a no o moi. Èn daarom tu, brada sisa, un mus sabi taki boskopu, sonten, kon un taki 90% na tru, 10% na degedege, na kori, na ferbere. Ma 90% kan de moro, a de a monti. Luku, no frede fu noti. No taki pe obia de, pe yorka de. Sanede mi e kele so? Luku, un mus sabi taki iniwan sani, iniwan problema, wan lusu de. A no trobi fa a bigi, a no trobi fa a pikin. Sonten a lusu na son leisi a no de leki fa yu wani. O no kon leki fa yu wani. O no kon tide, o no kon tamara. O kon kande wan ten san Nana Tata wani o ten a mus kon. Sonten, sonten yu go na wan presi, wan man taki, mi e si wan ingi, ma a no de na fa ete. Sonten san e pasa, san a libi, san a obia taigi yu taki, na obia no kon ankra na fasi ete na yu. Ma a de a lontu, a e lontu lontu. A e lontu lontu, omdat sonten, sonten yu musu du wan sani, di a ingi. Yu musu du wan sani di a puku. Yu musu du wan sani di a kantasi. Dan te yu du, dan ala sani o seti na, dan a e kon hanka na fasi. A e libi a posu fu en, dan a e kon sidon now na yu na oso. Wan son leisi na sonten sonten na oso pe yu e tan. Son leisi na yuru oso pe yu e tan. Son leisi na schoonouders oso pe yu e tan. Son leisi na man oso pe yu e tan. Wan sani no bun dape. Wan sani no bun dape. Dan solanga yu no kmopo dape. Sonten sonten na a man of a uma pe yu e libi, a no a man, a no a uma dati yu mus de. Yu no mus de nanga a man, yu no mus de nanga a uma dati. Dan sonten sonten, èn son leisi wi e si san a sani dati furu, taki son libisma wani tan nomo tan nomo, ma den e si a problema. Èn dan zodra den kmopo dape pe den no musu de, bam! A konfo e kon sidon now na a bun fasi. A konfo kon teki en presi na bun fasi. A kmopo na en posu, dan a libi en posu, dan a sidon anka now na yu. Dan di yu du dati, dan yu e si ala sani e bigin go na fasi. Sonten sonten yu poti yusrefi sidon. Yu poti yusrefi sidon. Ma a no so yu mus de. Son sma den sidon, den sidon, den taki den o du dati, ma den sidon nomo, den no e opo. Den pramisi densrefi furu, pramisi den konfo furu. Den konfo de. Ma den konfo no hanka na fasi, na bun fasi ete. Den no hanka na bun fasi. Na leki te yu nana tata seni wan obia gi fu poti sama tapu pasi. Toch? Ma yu no sreka na fasi ete. Dan obia no de ini a skin, èn a no de 100% nanga yu. No. Srefsrefi. Solanga yu no waka wantu pasi, pasi san yu mus waka. Solanga yu no sreka na bun fasi, a obia no e ankra na bun fasi. Den konfo san de na goro no e hanka na fasi ete. No gwe libi den posu ete. Dan daarom toch, efu wan sama taki en na wan obiasama, dan a no trobi te yu waka go na en tapu of te yu de, toch? Dan yu taigi en taki mi wani si a Apuku gado fu yu. Dan gewoon a sidon, dan a kari a Apuku gado. Oké, mi wani si a kabra, gewoon a kari a kabra kon. A kari a Luwangu, disi e kon. Dati wani taki den konfo hankra na ini a buba. Den no de na den posu. Srefsrefi. Dati wani taki na libisama, na yorka a du san a musu du. Na yorka nanga den konfo fu en na wan, en na basi. En na basi, dan den alamala kmopo na den posu pe den ben de. Sidon na yu. A no trobi pe yu de. A no trobi san yu weri. Efu yu wani kari a Apuku, a e waka kon. Efu yu wani kari a Luwangu, a e waka kon. Efu yu wani kari iniwan konfo of iniwan yorka, a e waka kon. Yu no abi fu du noti noti. Yu no abi fu weri no wan bui, no wan linga, no wan pangi, no wan noti noti. A mus man waka kon gewoon. Gewoon a mus waka kon. Omdat san ede, na den wan san Nana Tata seni kon gi yu. A no libisama gi yu. A no libisma go teki gi yu obia. A no libisama meki obia. Libisma no e meki obia. Na Nana Tata wan e meki obia. Èn na obia e meki obia. Yu ferstan? A wortu obia, sama mus sabi taki na te Nana Tata gi yu, na obia. A no san libisma go teki, a no san libisma e meki sani, e kari sani obia. Nono. Nono. Daarom, brada nanga sisa, te wi e taki pe obia de, pe yorka de, den de. Den de ala sei. Den de ini yu famiri. Den de kande sonten leti a yu sei, leti a ini yu oso tu. Èn daarom, no lasi bribi, yu de wan san ben bari tapu buba. Winsi den no e bari tapu yu, ma ini ala ten, teri den. Teri den taki ai, un obia, un obia obia, un gado fu gado, un konfo fu konfo, un yorka fu yorka, un profeti fu profeti. Pe un de? Fu mama sei, papa sei, mi e bari unu, kon snapu yepi mi. Mi de nanga wan problema, mi de nanga wan fuka. Un kon yepi mi, den o yere. Den o yere bikasi yu na fu den. Yu na fu den. Yu de ini a bere fu a famiri dati. Èn den de ini a bere fu a famiri dati, den yere. Daarom sonten, sonten yu e si son leisi konfo e bari tapu sma. Ma densrefi, te yu aksi den, o ten a konfo bari baka yu ede? A konfo no bari o langa tapu mi, no, yu sabi o langa mi no si a konfo, mi no si a konfo langa moro. Omdat zeide, a konfo no hanka na yu. Ma di yu ben abi nowtu fanowdu, of sonten a famiri abi nowtu fanowdu, dan a bari kon, dan a piki wan sama, a piki wan buba, dan a bari tapu a buba dati. Ma sonten, sonten den no e hanka na tapu a buba dati. Den kon, den du, den gwe. A dati sonten, sonten e psa. Ma dan libisma sonten e prakseri, ai, a sani dati e bari na mi tapu, a hankra na mi. A konfo, a bigisma dati e hankra na mi. No, en no e hankra na yu. Te nowtu de trutru, te konfo yere trutru, te nana tata yere trutru, te yorka yere trutru, a no trobi o fa, wan fasi o de san den o kon yepi yu. Sonten, sonten yu no kan si nanga yu ai srefi san den du. Ma den du yere. Den du. A dido dido, un no musu syen. Un no mu frede fu kari den wan san ben de èn san de te te nanga dei tide. Te yu abi nowtu, kari den kon meki den kon yepi yu. Winsi na nowtu, gi den tangi, gi den grani. Taigi den dati yu sabi dati den de. Want den de, den arki, den si. Dan wan man san den no si na bribi. Èn si na bribi tu. Ma no si na bribi. San yu no e yere na bribi. San yu e smeri na bribi. Èn san yu no e smeri na bribi tu, yu bribi tu. Want yu kan snapu leti sei mi, mi e smeri, ma yu no e smeri. Sonten yu e smeri, ma mi no man smeri. Sonten yu kan si, ma mi no man si. A sa de. Wan sonten, sonten man e kon taki mi e du wan wroko, e yepi poti tapu pasi. Toch? Dan yu snapu a mi sei, dan mi e krutu nanga den bigi sama fu yu. Dan yu now e si fa bigi sma e waka kai yu tapu, e kon ini yu skin. Ma mi no man si, mi no e si en. Omdat saide mi no man si en, a no taki mi na ai. A pisi dati mi no mag sabi. A pisi dati na bigi sma fu yu no wani meki mi sabi, a yu wani sabi. Dan yu wani e si. Daarom toch, brada sisa, te wan sma e taigi yu wan sani, arki, no rigeri, kruderi nanga yusrefi. A no trobi o bigi o pikin. Altijd poti yesi, altijd poti ai fu si, altijd poti noso fu smeri. Èn arki san yu e taki son leisi. Omdat saide, na si, na taki, na smeri, nanga yere, a wan bigi sani. A wan bigi sani. Want un alamala no abi, no e waka wan pasi. Un alamala no e si san. Un alamala, wan ai, unu no e si ala sani. Wi e si pikinso, trawan e si moro. Yu ferstan? Èn dido dido san mi wani taigi un, un lespeki unsrefi. Un gi unsrefi a grani. Èn lespeki na nana tata. Èn den alamala san de a lontu. Libisama, un lespeki den. Èn lespeki yusrefi. Èn lobi yusrefi. Èn bribi tapu nana tata. Èn bribi tapu yu. Èn bribi tapu iniwan san de, san de na ini yu. Gi den a grani. Gi den a tangi. A no trobi efu a wan sweri. A no trobi efu na tu dri sweri. Bribi èn brasa den hori. Wanti sonten sonten na den, èn ini ala ten na den e begeleid yu ini ala sortu fasi. Fa yu wani èn fa den wani èn fa Nana Tata wani. Want Nana Tata sabi ala sani. A sabi fa ala sani de. Den bigisma san de na yu, den sabi ala sani tu. Èn daarom, no meki fowtu. No lasi bribi tu. Tan bribi ini yusrefi. Tan brasa yusrefi. No lon tapu a grontapu, no lon baka trawan. No lon baka trawan, te den meti a no lon baka grontapu, dati wani taki no lon baka trawan. No luku san trawan e du, dan yu wani du tu. No, no. No suku grontapu sani. Efu yu man, abi san yu kan abi èn libi san yu abi. A dati mi ben wani gi unu tide baka tapu a bakana disi, a sonde 22 maart 2026. A sonde bakana, a sonde neti, a sonde brekte, a sonde ala sani pe un mag de, a kowru, a waran, a len, ala sani pe un de. Mi e winsi un alamala wan switi switi dei of wan switi neti. Anga ala lespeki, grani anga sakafasi, mi e taigi un grantangi, mi e taigi den konfo fu un grantangi gi den gi un a pasi, a ten, a gesontu, dati tide un man kon sidon tide èn arki mi, Gino Fient, obiaman, Kantasi obia, mopo fu Para Kometi Kawna, anga ala lespeki fasi. Mi e taki un grantangi. Dan so, dan mi o go tapu a chat èn bari odi odi fu un alamala pe. Ik ga mijn bril even aantrekken. En ik ga even wel wat drinken ook. Ah. Mijn lippen zijn een beetje droog. Beetje. Ja, brasisa. Dan hebben we daar zo op a chat. Kom eens naar go na loktu sei. Mi no fiksi a sani disi, ma mi no sabi a sani disi, mi o go luku en kande dadelijk. Maar het is, dan gaan we naar Letitia Goring, odi odi sisa, lespeki, grani anga sakafasi. En dan gaan we Orlando Steinbach, dape na in België. Rachila Pinas, odi odi. En dan hebben we Orlando Steinbach, dape na ini België weer. Robbie Morgenstern, dape na Tatakondre, odi odi. En dan hebben we Orlando baka, dan hebben we Katja Veer. Dape na Kern, dape na Tatakondre, anga den tu meisjes fu en, anga Peter, odi odi. Dan hebben we Jameson 0016, odi odi. August Favoris, odi odi. Marcia Santo, odi odi. Vanuit Para dape, Para Uma. Lespeki nanga sakafasi. Handje pink, dankjewel. Wendy Baldwin, odi odi, goedenavond meneer Gino. En luister en kijk gratis vanuit Suriname, vanuit Suriname, Wendy dape. Odi odi. Milan van der Veer, moeder dape in Zwolle met vader, odi odi. En weer Milan van der Veer dape, odi odi. Mildred Meinas, odi odi. Jayla Kornbach, odi odi. Dankjewel. En dan hebben we Sigrid Bond, pardon, pardon, Sigrid Bond, odi odi. Yara Consultancy, odi odi. Dape na Doornkamp en Glenn, dape na ini Sranan kondre, en mevrouw Veira, dape na ini Dorbolgu, odi odi. Tracy Dorp, odi odi. En ik heb uit Den Haag is het Dimir Ros 4166, mi no sabi a vording. En doordat die, mi no sabi san mi du nanga a pisi sani disi, yongu. Vanuit Den Haag. Wekers, familie Wekers, odi odi. Auke Kolen, odi odi. Cecilia Bruinhart, odi odi. En Merlin Afusensi. Familie, odi odi. Regilio Wijntuin, brada dape, Gilly dape in Rotterdam met vrouwtje Wijn. Welly, odi odi, met zoon, odi odi. En dan hebben we Cynthia Garden na Tatakondre dape, odi odi, lespeki nanga sakafasi. Albert Pinas, odi odi. Frans Cairo, odi odi. Mundo Weitje weer, odi odi. Moi tori. En Diana Hiwat, odi odi. Ricardo Baumgart, odi odi. Ai brada, mi no sabi a nen yara fu a konfo san a brada e taki, mi mus go arki a sani san yu seni kon gi mi ya. En Sergio Hiwat, odi, odi. En Florentin Bernstein, odi, odi. Pe mi de, Timothy Dels, dat is de Delisa, Delsita, brada, fa fu yu, mi brada, mi abi wan aksi, fa mi kan kari mi kantasi, ha, nanga mi apuku kon, èn fa yu e sabi efu konfo kon na ede, mi wani gi nyanyan mi konfo. No. Brada, san yu aksi mi dape toch, nanga ala lespeki nanga sakafasi. Fa yu kan kari wan apuku, fa yu kan kari wan kantasi. Luku, a sani dati toch, so kon mi go gi uit ini a brede, ini a sani toch, brada sisa. Wi leki yorka konfo toch. Sonten, sonten toch, den bigisma disi toch, solanga yu a no wan obia toch, a no gemakkelijk fu kari na konfo fu yu. Oké? A enigste konfo san yu kan kari gemakkelijk kon na a bakru toch. Ma apuku gado, luku, te konfo de na yu, hè, dan den konfo no e gi yu a pasi taki te yu wani kari en kon, den waka kon. No. Èn konfo no e waka kon zomaar. Omdat san ede, luku, konfo e kon te mama problema de, taki no, tra fa, dan den kon. Ma yusrefi toch, a no de gemakkelijk fu dwing. Mi no man taigi taki a dwing, maar mi no proberi nanga no wan sma taki fu kari wan apuku kon, of kari wan kantasi kon, of kari wan kromanti kon. Omdat san ede, den bigisma dati no waka kon. A enigste sma san e waka kon vrij te yu kari en kon, na a bakru. Ofu na a sweri, a yorka. Want dape na yu de onder controle fu en. Yu ferstan? Maar wan obia sama, efu yu na wan obia srefi, yu sreka. Arki bun yara. Efu yu sreka na fasi, dan iniwan konfo yu kan kari kon. Iniwan. Yu ferstan? Dan a e waka kon. Ma kon un taki Robi sidon dape toch, dan Robi wani kari na Dyaini. A no kon. A no kon. Of a wani kari apuku fu en. A no kon. No, a no kon. A enigste fasi fa yu nanga en kan kruderi, arki no. Yu kan kruderi en anga en, ma nanga boskopu. Soso dati. Boskopu. Yu begi, yu aksi en wan sani, dan a o tyari en kon gi yu ini begi. Ma a no bari kon. Taki yu o sidon taki apuku waka kon, a o bari kon, hei, no, a no kon. A kantasi fu Gado, no, a no kon. A no kon. Omdat san ede, luku, sonten, sonten, son sma e teki sani leki wan prei sani, hè. Ma den konfo a no wan prei sani. No. Konfo na yu begeleider. Den du ala feti gi yu na ini a dungru. Sonten yu na krin. Te yu go na wan prei, toch, dan yu si wan apuku bari, wan kantasi bari, wan dyaini bari, wan luwangu bari. Dan sonten, sonten na te yu go na wan famii prei, dan den konfo e kon, of te yu go na wan sma sa kari kon na wan prei, a sma e nodig yu leki yorka, ma e nodig den konfo fu yu fu kon prisiri nanga en. Dan yu si den konfo e waka kon, want den konfo e kon prisiri, want a sma san nodig yu uit, kari den meki den kon hori baka. Meki den kon prisiri. Dan den kon, dan den sori densrefi. Dan yu si te den kon, den gwe, a kaba. Yu san wani den waka kari den kon, den no kon. No. A no psa, brada. Mi no man taigi, a no psa. Yu no kan. Efu wan sma taki taki yu kon, wan obiasma kan aksi na konfo Te yu go sidon fesi wan obiasma, of yu go wasi, yu go teki begeleiding na wan obiasma, a obiasma o begeleid yu. Èn dan sonten na a puku wan wasi toch. Dan sonten ini a wasi of sonten ini a wroko, ini a begeleiding, dan kande a puku waka kon, kande a kantasi waka kon. Ma sonten a no o bari, a o de kon na skin. Ma a no o bari waka kon. Sonten a kan bari kon, a kan kon bari so taki ai, mi dyaso. A obiasma kruderi nanga en taki, mi e begi nanga lespeki fasi efu yu wani so mati. Altijd a e taki, anga ala lespeki fasi, mi e begi anga lespeki fasi, efu yu kan sori mi arki. Dan sonten, sonten, dan a e kon. Dan a e bari kon. Yu ferstan? Ma dati na en. Solanga obia no de aanwezig, a sa e waka. Efu obia de aanwezig, dan yu abi, yu o go si wantu konfo nomo. Yu ferstan? Ma taki yu o sidon gewoon dan yu taki ai, kromanti waka kon, of a puku waka kon. Nee meneer, a no psa. Iniwan konfo taki a kon prei fu prei, a yu sidon, a taki ei, kromanti waka kon, dan a waka kon. A puku waka kon, aisa waka kon, yu si a, na wan sani dape nomo. Wan sani nomo dape, bakru. Yu kan du san yu wani, a kan du san a wani, a kan weri kantasi krosi, a kan weri a puku krosi, a kan du a puku fasi, ala so sani. A wan bakru. A wan bakru, 100%. 100%. A winsi sortu tongo a e taki, a wan bakru dape. A winsi a, èn mi ben taigi unu taki fa yu kan a onderscheid nanga tongo. Te wan konfo waka kon, a e taki lala. Te wan bakru e waka kon, yu mus luku dri, kon un taki taki, yantye, yantye, yanti. Dan ini ala sani san a e taki, a e taki yantye, yantye, yantye. A e taki wan sani tu leisi, dri leisi, a sani fasi. A sani san a e taki. Yu kan sabi fa a wan bakru dape. Yu kan sabi fa a wan bakru dape. Èn daarom, te wi e yere tongo, un mus arki bun. Efu na srefi sani a e taki over a woord de, Jan gaat op school, papa Jantje gaat op school met Jantje. Na srefi, na a bakru dape. A bakru dape. Omdat san ede, a e meki wan sani, a e meki wan tongo. Èn a no man taki kromanti, a no man taki apuku, a no man taki kantasi, a no man taki ingi, a no man du dati. A sabi wantu wortu kande san a yere lontu lontu, dan a e onthoud. Ma brada, leki san mi taki, no. En dan gaan we even door. Come on, come on. Samson, ja, zo. Oh, Atu Blokrus. No, no, no. Oké. Clementon, Mirella, André, odi, odi. Sortu tongo a apuku e taki? Apuku tongo. Apuku tongo, apuku na apuku tongo. Clara, Sinclair, odi, odi dape na Empari, odi, odi. Clementon, Mirella, André, sortu tongo a apuku e taki, Masra Kino? Leki fa mi taki, a e taki apuku tongo, èn dati. Ya, brada nanga sisa, Sinclair dape ini Pari, odi, odi, nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mensen, dit was het weer van het programma. Oh, mi no bai ete, ik ga, Joe Jupiter, odi, odi. En we hebben Florentijn Bernstein, odi, odi. Timothy Delcy, odi, odi. Fa fu yu, mi brada? Mi abi wan aksi fu mi. Oh ya, brada, a tori fu Timothy, leki fa mi taki, a no de na fasi fu du dati. Ya. En dan hebben we, en is Furala, is Furara. Odi, odi. Ya, brada nanga sisa, disi ben de baka pro a konfo na wi sani, ik ben niemand anders Gino Vient, obiaman Gino Vient. Clara Sinclair, odi, odi, fa pikin, ala sani rustig, moi tori. Efu wan sani de san yu wani aksi mi, yu kan seni a bericht gi mi. Mensen, mi kari wan lo sma, mi kari wan lo sma, èn mi seti poti wan lo sani. Efu mi meki wan afspraak in het verleden èn mi no kari baka over luku, yu kan seni wan bericht gi mi, tide, tamara taki. Ma efu yu no fergiti mi, un mus seti wan luku. Èn o ten un kan du en, ya. Mensen, is goed. We praten èn mi de baka tra wiki nanga a program Akomfo na wi sani. Leki fa mi taki, ik ben niemand anders dan Gino Fian, obiaman. Obiaman Gino Fian, Kantasi obia, mopo fu Para, moto Kawna. Èn tide na sonde, mensen, ik groet iedereen. Meki pe un mag de, brasa unsrefi, lobi unsrefi, èn bribi ini unsrefi. Soso grani, te na nana tata, te na den wan saka sabana fu mama sei, mi e bari wan bigi odi tide, mensen. Odi, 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 odi.